Daim video no kuv yuav los qhia rau peb cov nam tsev kws mej paub lug siv cov zaub noj siv zoo li cas kom paab rau mej daim tawv nqaij rov qaab muaj zog thiab rov qaab dawb zoo nkauj tuaj, tsi tag koj yuav moog siv tshuaj na. Yog li ntawd tias koj tsuas yog muaj rau kuv ib lub zaub qhwv li no, koj tsuas yog npaaj rau kuv ib lub zaub qhwv li no. Thib ob koj tsuas yog npaaj rau kuv ib lub zaub paaj ntsuab li no. Yam thib peb koj tsuas yog npaaj rau kuv ib teg zaub ntsuab li no xwb. Yam thib plaub koj tsuas yog npaaj rau kuv ib tais zij mus li no xwb, ces koj twb tau hais tias ua tau koj lub ntsej muag dawb thiab mos zoo nkauj muaj zog rov qab tuaj lawm. Yog li ntawd tom qab no kuv yuav qhia txog peb txoj kev siv zoo li cas na yom. Koj tsuas yog muab ib teg zaub paaj ntsuab lossis yog ib qho zaub qhwv lossis yog ib teg zaub ntsuab li no, coj moog zus kom mos mos ua kua ntsuab xiab zoo li no, coj lug xyaw nrog rau ib diav zij mus, coj lug muab do do, ces koj haus txhua txhua hnub, ib hnub koj tsuas yog haus ob zaug, tag kis tsaus ntuj haus ua li ntawd xwb. Ib ntus mus xwb ces koj daim tawv nqaij rov qaab ci thiab rov qaab dawb thiab mos tuaj lawm, muaj zog rov qaab tuaj lawm. Ho yog hais tias koj laj laj tiag ua li cov kuv qhia ntawm no, koj muaj ib yaam los tsis muaj ib yaam koj kuj nyuaj nyuaj nrhiav thiab no ces ntawm no kuv kuj muaj ib lub tshuaj ntxuav muag yuav lug paab rau mej cov nam tsev kws mej xav kom tau lub plhu dawb thiab mos zoo nkauj tiam sis tsis paub tias yuav ua li cas no ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntxuav muag ntawm no, yuav paab tau rau koj daim tawv nqaij rov qaab dawb hab zoo nkauj tuaj lawm. Yog li ntawd yog leej twg xav tau lub tshuaj ntxuav muag xo sab dib sau ntawv lossis hu rau kuv Sab Lauj, kuv mam li xa rau koj thiab mam tư vấn rau koj na. Ho yog koj yog ib tug nam tsev kws koj xav paub txog kev tu ntsej muag ntau tshaj ntawm no thiab, nco qab ntsoov txhob hnov qaab follow tham tin rau kuv nyob hauv TikTok, Facebook tib yam, YouTube tib yam nkaus, koj thiaj li tau los kawm kev paub txog saib xyuas koj tus kheej tu koj lub ntsej muag kom dawb thiab mos zoo nkauj. Yog li ntawd thaum kawg no thov kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li ntawd na.